kal ma tu hi. Ziah a kal lo bang e. Oh, kal ko, kal ko. Kal cang. Mm. Siseh, tuzaan zong kan mipi hna vaurawng buan tual in kan in don ṭhan hna, kan hong chuak ṭhan. Atu lio Kale Kabaw Kankaw ah thil a cang cuahmah mi kan miphun nih harnak fak taktak kan nutar kan putar ngakchia zei hngal lo nih harnak fak taktak an ton cuahmah lio a si. Cucu kong cu nihin ah hika hin Daniel Chin timi anmah khika lei ah khin ṭuanvo neitu upa pakhat nih tuchun cu a kan telpi. Na cungah kan i lawm. Tuzaan ah kan boruak kale ka baw kai ko hrawng kan boruak vialte cu zong cu fiang tein nangmah sinin kan theih lai caah hin a ngaih zong kan ngaih kan i lawm tuk i a hramthok ah hin live vaurawng hla kan chuah tawnmi kha ka computer nih zeiti hmanh ah a ti kho ti lo i kan chuah kho lo. A zei paoh si zong ah khan a ruah zia kan thiam u law ti kha ka van in sawm hna i a pakhatnak bik ah a lut hmasa paoh nih khan share share in rak kan bawm u. Tampi in kan share piak hram u ti kha sawm ka van in duh hna i hawi hlan bik te ah vaurawng hlasak can ah Heli Biakpar hlasa ding kan van i sawm lai i amah nih hawi hlan bik te ah na duhmi hla te van kan sak piak ding ka van in sawm. Siseh, ka lawm. Chaklei Kawl ral timi te kha ka vun sa lai. Mah te hi i kan unau khika lei a tuarmi vialte na caah khan mu van hla te ka rak sa lai. Chaklei Kawlram ah khin sual ralkap hna ral hrang i thinlung chuak Lai faleng rual hna ṭhendarh hna i meithal an puak kuan a sur i thinlung fa hna mual an liamter. Ei zale ṭi an nung tu sual an sual ralkap na an hrang i. Ah, kan i lawm biakpawi si na thinlung dihlak in kan miphun tuarmi an tuarnak vialte na tuar chih nak kha a lang i si nihin ni kan dirhmun kan miphun nih kan tuarmi hi ruah huaha lo ahcun a phung a si ko ral pei kan thawh cu ti awk in a um nain ruah set mat ahcun minung fa nih celh ding si lo a fak taktak mi khi si. Cucaah cun nihin ah atu zong ka hin Pu Daniel nih kan van sawm colh lai i nangmah nih na sia herhmi na duh mi hi chim hmasa ning na timi kha minute 10 hrawng in maw minute 10 hrawng in van kan ruah law cucun tuzan cu kanmah pathum lawng kan si ko i nangmah bia le biakbawi hla kha kan i ṭhuan ko hna la mu tuzan cu mak kan si ko lai i bia van kan ruah ding in Pu Daniel kan van in sawm nangmah tein introduce zong kha van i tuah pah ko mu na rianṭuan ning. Uh, siseh, vawleicung kip in ummi kan Chin miphun dihlak tuzing Vaurawng he uh, Vaurawng nih a kan sawm ve i nanmah he bia ruahnak caan ṭha ka hmuh caah kan biak Pathian sinah ka lawm. Vaurawng nan cung zongah tampi kan lawmh hna ti kha uh, chim ka duh. Kei ka min Daniel ka si. A dang Lai min ka ngei ti lo. Ka pa nih hin Daniel tiah ka phuah ka sa i Daniel ka, ka si ko. E sianginn ah ka um. Sianginn ah ka um i tu hi ralzam min hi runral lei ah khin tlang hram te ah khin lo thlam te um i maka cu ka hoi le he ralzam dah ka va kal ve i ka umnak hmun te ah khin Stalin a um caah khan Pathian khua khan timi cu a ṭha khun. Mah hi tuzing hi bia kan chon kho mi na tu si e timi kha hmasa ten chim ka duh mi si. E keimah hi cian ka um i thong hnih le kum 12 hrawng ah khan cu hlan cu RC pastor kum 18 ka ra ṭuan. I pastor ka ṭuan tikah khan aa zuam ngai ka ti ko nain RC biaknak a um i ka miphun lawng kha va si tawn. Ma caah cun oh hei tin cu si kho lo ka chuah lai i ka Chin miphun caah hin ka si khawh tuk tein ka tuah khawh mi ti ka tuah ve lai timi kha kaa ruah. Ma cun thong kum he ni ah khan pastor ka chuah law law. E ka baw a ummi miphun caah kha kan ti i Chin ka le ka mak ka khua China khan nithum chung conference tuah i Chin Myo Nwe Su Mya phunphui a tin timi kha papung ti kan tuah i cu kan dir i ruang cu kan i timnak cu kan rawn ah hin Chin pi ne pimpa a ummi Chin mi hna khi a zeitindah ka lung kan i rual lai i miphun thangchonak caah zeidah kan tuah khawh lai zeidah ruahnak kan chuahpi khawh lai timi kha kan i timnak si i te amah mah kha kan kan thawk. NLD party chung zong khan ka vun lut ve i Bohu la khan ku le tiang zong kha ka rak phan ve i cu Bohu NLD Bohu i meeting kai na nok zong kha ka ngei ve. Ma cun khayang trin pin chai tawan khan ka ra si i kan buhul in party san kan dimi cu kanmah NLD nih acozah vun dir lio can te ah khan cun amah le a si khawh chung tein kha miphun le ram caah ka si khawh tawk tein kaa zuam ve timi zong kha chim kan duh hna. Cu ana a vun ting i tutiang si kho i ana ting khawn kha kan pu bik simi kan pa bik simi U Chan Lian nih kha ka nau nang na um ko ne kom si zongah CFB ah hin kan telpi ve ko tiah a rak ka som ve caah khan aw si ko ka ti i tu hi party chung cu ka um ti lo ka chuak cang ka ti ko lai ta i Kalikabo rianṭuannak mi Chin Tombu ah khin chungtel cu ka si ve. Atu tiang cu atu atu hi CFB mi in atu Vauruang ah hin ka ram si timi zong kha langhter ka duh. E kan pu chan le kan rian ṭuan ti hoi vialte anmah nih hi hi Vauruang he khan meisennak maw i thidapnak kha an ka tuah caah an kaa tel khomi si caah CFB ka upa hna cung zong tampi kaa lawm e ti zong kha chim ka duh. CFB hi an i zuam ngai. He tiah miphun ca rianṭuanmi an si. Ka kan kawt mi hi anmah nih an sakmi min si ko rua te cu ka theih. An i zuam ngai mi le mah hawl ca ti bantuk maw nunphung lei kap ah tak tein rianṭuanmi an si. An i zuam ngai. Kalay-Kabaw ah hin Chinmi hi tingni cheu ting thum hrawng cu kan um lai. Kankaw khayai, Kalay khayai, Tamu khayai. Si khaini khayai kha kan va komh ahcun tinga hrawng cu kan si cang lai. Chinpi ne i a ummi Chin min nain a leng le ummi hi kan tam deuh tiah kanmah kan hmuh ning si caah khin atu ah hi rawn chin ralzam hna caah tlangaunak vaurawng nih tuahmi hi biatak tein a kan dawt zawn a kan ruah i unau kan sinak biatak tein a lang tiah ka hmuh caah vaurawng rianṭuantu hna nan dihlak cungah kaa lawm e tiah biatak tein kan tuar kan har kan mithli luang atu ah kan fanu te nih kan nungak nu nih hla vun sa tikah Kum 23 kum kha ta a kung nu te Deborah an ti. Maka rakam in tlai an kalpi. An kalpi tikah oh kan lungre thei cia in lei khi na chong te khan an kalpi dia khan kan lungre thei i khom sungah sita khua khin phungki pa um i phungki pa kan chim i hi ngakchia te kha cu kan thlah hram hna seh law tiah kan va hal tiah khan phungki pa nih khan kan bawm i Deborah kha kan thlak piak hna. Cu can lio te kha kaa theih. Zeitin an tuah lai oh ka ti i Deborah caah khan ka inn chiahru te ka sutum te ka pom i ka mithi te he thla ka cam lio can te kha tu ah kan fanu nih hla sami kha ka ngai tikah kha thei than i ka lawm ngai ti zong ka chim ka duh si i ka duhmi si. E kum 21 in kha aa thaw i sandah piahnak hmun ah cun kanmah kan mino hna tampi nunnak an liam. Tahan ah khin kan sayama pakhat Leitak lei mi a si. Women for Justice tiah a dirnu a si i an khi philh a rak ngai thiam mu law. Amah nu kha khantak ah khat tak i a kan liam tak mi mi si kan Laimi a si Leitak nu a si. Tu lio ah hi ruan a ummi kanmah Chin miphun mino hna nih biatak tein dothlennak caah an i zuam ning le nunnak pek tiangin thisen luang tiang an kun ke an hmai rawt dik tiangin an tuahmi kha ka vun hmun tikah mino hna tampi cungah upannak he pek hna. I kanmah tawngpeng lei ah hin tambu khuachim lei mi a si i amah hi han hnachong donak ah voikhatnak in nunnak a liammi a si i amah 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 zong cu ruak kan thla tikah a thawng kan si. Keimah zong nih kin chungnu he kan lai puan rangmi te kha mah kha rua thlan ah ca kan ti i ṭha tein ve ve rua kan tom ve. I Cu lio ah khan a voikhatnak ah hi ralhrangpi nih cun ramlak i pe khin hrawng Cu lo thlam hrang ummi chungkhua nu nufa rual an tlaihrem an thah mei an khang chih. Macun a dangdang nungak tete hna zong khi an tlai i cucu an tlaihrem hna zong khi pahnih pathum zong an um ve. Cu lam lakah an i tongmi mipa paoh khi an ral an ruai an thah. Laimi tampi an thi. Hakha lei khua zongah khin Hakha lei khua khi an zam tikah an tha an thahmi hna khi zong khi khi zeitin lai fak ngai an tuah maw fak ngai an tuah kha si kan ralhrang pi nih hin kan miphun caah matluk tiang in har ngai harnak a kan pek mi hi kan inn an kan khang piak ma cun kan ngei kan ngei chunmi kan chawva vialte an khang an raw dih a ṭha deuh mi kha an i lak i Kalaymyo an i tlunpi cu lawng si loin kan nungak hna le kan ngakchia hna cungah zong ṭhalo tampi an tuah. Mah cu kan tlangval te hna zong an tlai an tlai i an duh lo duh lo zongah ralkap ah an lutter mi le mah cun cheukhat a ṭha deuhmi chungkhar nih cun tangka tampi liam in kan tlan ṭhan ti man zong cu a chimmi cu an ve ko natin a tlawm deuh an si lai. Kha si Cukhon kan vun peh than rih si ahcun Canta khua mekhang an dihlak kan chuah atu tiang Canta cu lut kho si lo. Hmantaw khua Hmantaw khua zong cu tu tiang hin an lut kho ti lo. Tupi si ko cang Hmantaw khua cu. Vun vun um than zong ah khin mah le hmun zong khi thei kho a si te hnga maw? Biatak tein kan upa hna zong nih tawlrel tawlrel piak in zo tha cun zo piak lo ahcun a poi ngai ti bantuk tiang ka hmu ning kha si. Khua Aung Taya khua Malaysia phu na khi mi an khang tampi tu tiang lo an an khua an pan ti lo. Matun kale kan thon dio tikah Kawl khua cheukhat mo me an khang mu um. Cu ni chok le ka kam ah khan tinta osu a si osu bantuk khi me an khang i tu tiang ah ne lo kaltak in an phan kho lo mi tampi an um rih. Matun Zanjiang kanmah Lai khua Zanjiang hi kanmah Laimi lawng te umnak te khua a si. Atu cu an lut ṭhan ko. Natein tu hi ralzam ah an um ve. Cucun Tambu, Tambu zong cu si ve. Macun Chawngkhua, Hakha le hi hna hi kan Lai khua hna an si i a biatak tein mei an khang i atu tiang ah Hakha le cheukhat cu an lut kho rih lo. Chawngkhua cheukhat zong an lut lo. Cheukhat cu Pekhin ti bantuk ah um lo te hna zong um. Tahan Kalaymyo le zong a um zong cu an um ve. A dangdang zong cu an um zong cu an um ve lai ta. Kha si i hi ruangah hin kanmah kan ngeihchunmi kan lei lo te hna khi ṭha ten ṭuan kho si lo. Kum khat ah a tlawm lek ah voi hnih bantuk in sicawng an ṭhu tikah rian zong khi biatak tein i ṭuan kho si lo a si lo tikah ei le din zong a har chinchin. Macun transportation kha a har tuk caah khan Kalaymyo hrawng ah khin thongkhat a simi khi CN kan khua a phanh ahcun thong thum ah a cang. Matin kha transportation ta kan kong yin tampi a kai i hi rawn ah a ummi Chinmi nih hin nikhat hnu nikhat dothlennak ruangah nunnak pekmi ta siseh inn le lo caah siseh macun kungzi hnu a kai ruangah zong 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 siseh kan tuarmi hi nikhat hnu nikhat kan tur chinchin tur chinchin i kan fale hna zong cu simu maṭha mani ah an ti caah khan cheukhat cu nge zong nge lo zong ah mi do an cu i Malaysia te hna zong he ti an kalter hna i a tampi zong cu an phan ve cang i a zeitin dah kan nun lai i a zeitin dah kan um lai timi hi kan lungre thei ngai i atu a hnu bik ah a hnu bik ah kan ralzam hi ralhrang minung milu thongkhat renglo zariat le thongkhat kar tuan si lai. An ra tikah kanmah le mipi ralkap nih hin a zeiti hmanh ah do a ṭha lo. Cun rang deuh khan ra phan ko. Tayakung, Thau Cian cia in ha ti kha tu kha Weibula in Falam le Hakha tiang kan kal lai e timi kha thong kan theih. E atu tiang kanmah cu ramlak a ummi cheukhat Kalaymyo khua ah a rang deuh ten a va kal khomi cheukhat ma cun Weibula zong ah a phanmi cheukhat ma cun Tambu le tlang lei ah khin Zalang Zalang khua a Weibula peng kha si ve ko cu song a phanmi cheukhat ma cun Hakha le Pangmunchong khi hram lakah lo thlam lakah a va kalmi cheukhat kha si i tu hi milu cu a tam tawng kanan maw tawng kanan in khi tu hi ral kan zam cucu atu lio a chin a si. Ralkap nih khan lam a phit dih caah khan an rami kha a rang tuk caah ei le din kha kan i phorh mi tlawm. E minung innchungkhar nih khan fangpi ni pinga ti bantuk mah cun motorcycle a ngeimi nih dip khat ti bantuk aa phor kho zong an um lai. Nain ani khi a vun sau sau deuh deuh caah khan atu ah hin ei le din kha transport tuah kho si lo. Ma caah cun atu hi kan tar hna tu hi ruah sur ruah sur ruah hrak ngai a sur i tu hi kan tar hna ma cun kan ngakchia hna a dam lomi ka duh kan nau hna caah har ngai ramlak ah tu hi an um Kalemi zong kalpi kho si lo mah cun si zong kha khi din din ding mi mu ama zei zei ama anmah le yoga cio tein din le din ding mi si an i phurmi zong a tlawm i tu kan thenak ah cheukhat cu kan sia di ye ti bantuk zong an chim mi tu hi a zeitin dah si kan cawk piak kho hna lai zeitin dah Kalaymyo ah kan chuahpi kho hna lai timi hi kan lungre thei lio pi si e ca cun hi alolo se tu ah atu ah kan ton mi an boruak kong ah khan tu hi tu kha tu te kha kan tlangval ban rak rak phan Nachong le Namyong khua kha kanmah le nih sin an va tuah. An va tuah tikah khan tu kha mithi a ruah maw tapi kan mu te. Ma cun a zeitin dah si lai a zei bantuk sa timi cu kan thei kho lo. Tu hi milu zong kan rel rih lo. Kan tling maw kan tling lo ti bantuk zong kan thei rih lo. Ma caah cun ram ramkip ummi kan unau vialte pakhatnak ah thlacam kan bawm mu law dam tein kan him nakhnga caah le cucu ramlak ah ummi hna cungah a rang khawh chungin ei le din transport sin kan tuahpiak khawh nak ding caah le cun rang deuh tein hi dai selaw mah le inn te zong kan pan kho lai maw pan khawh nak can te zong kan vung nak ding ca zong thlacam rak kan bawm mu law ti zong cu chim ka duh i a hleice in bawmnak a si. Bawmnak kan ti tikah khin Vaurawng hi Chimpi ne Chim bak a um si. E cu atu tikah cheukhat nih kanmah cu tlang ummi kan si. Cheukhat nih kanmah cu rawn ummi kan si timi zong kha minung lei khawh a si. E rawn le ummi zong ka u ka dau hna. He tiah nan i hlawh chung tein kha nanmah nan khua cun nanmah innchungkhar cu nan bawmh ko hna lai kan zum ko hna. Tu hi Vaurawng nih a kan hruainak tang ah hin kan kan dihlak caah kalik bawl dihlak caah a si lai cah khan nanmah rawn ah ummi kan Chinmi zong nih lungrualnak le lungrualnak le dawtnak langhternak caah hi Vaurawng tlang a tlang ah hin nan si khawh tein pek chan ve cio law timi zong kha kan forh duh hna. E a Vaurawng cu Laitlang le mi ca pe au mi cu cun nan ti lai lo atu hi rawn ca an au an au cang. Hi Vaurawng hi kanmah Chinmi ca biatak ten tlang autu si timi hi keimah zong ka theih. Ka ngai peng tha ngai hi an tuahmi hi hi an tuahmi thong nih tampi ṭhahnemnak chuahpi timi cu kan biak Pathian zong thei i kan mipi zong nan theih. Khaisa khin rawn a ummi kan unau hna Vaurawng nih a aupinak tlang aupinak ah hin nanmah le nan si khawh tawk cio tein Chinmi lung i rualnak caah rak pek chan ve cio law timi kha ka chim chih duhmi kha si i cucu a hmasa bik in ka vun chim duhmi si selaw Vau le kha caan kan pek ṭhan lai i minute pahra cu tling maw tling lo zong cu ka vun zoh ve ti lo. Kan upa nih khan thanak le kha kan vun hruai ṭhan ko law timi kha ka bia ka dongter lai mu. Pakhatnak ah mu pakuannak. Siseh siseh kan i lawm. Si Biakbawi hla na van ti kho la maw? Ah, van thuak ko hla le bia in kal sih mu. Mm. Hello, siseh Pu Vang ka lawm. Zan mang tiang Lairam ka ngai timi hla si lai. Nitin zantin lungsi vangin ni le thla kan rel ramdang hram le Lai lungrawn ngai fa hringhran cu lungkil thli te ka nawl zawn ah mitthli dai rial ti bang zur kiar mai Semnak Lairam ngai maw Lairam kan ram te ka ngai Luai kung ṭha le pardo phun an tling zilthli nem te rung hrang chial ma lo hitin vun chim mu kan ram te kha ramdang a um Laimi nih zan mang tiang an in ngai vung ti mu ram nuam ram rum ah leng hman ning kan semnak kan Lai ram hlei ahcun lawmnak nomnak a um kho lo sifak santlai lo kan ram te nai dawh khun ko maw kan Lairam iang hlei partin bor hawi maw Lairam kan ram te ka ngai luai kung ṭha le par dawh phun an tling zilthli nem te rung sang chiar ma law hitin vun chim mu kan ram te kha ramdang a um Laimi nih zan mang tiang an in ngai vung ti mu. Ni le thla aw liam zok zok law lawmnak ni ceu daw tlang cang ko seh tiin ramkip in kan hram e kan biak cung Pathian lairel law thluachuah vani tlung kan ram ah ramdang vang ngai lo i maw Lairam kan ram te ka ngai luai kung cha le par dawh phun an tling zilthli nem te rung hrang chial ma law hitin vung chim mu kan ram te kha ramdang a um Laimi nih zan mang tiang an i ngai fung ti mu ram nuam ram rum ah leng hman ning kan semnak kan Lai ram hlei ahcun lawmnak nomnak a um kho lo sifak santlai lo kan ram te nai dawh khun ko maw kan Lairam iang hlei partin bor hawi maw Lairam kan ram te ka ngai Lawi kung ṭha le par dawh phun an tling zilthli nem te rung hrang chial ma law hitin vung chim mu kan ram te kha ramdang a um Laimi nih zan mang tiang an in ngai vung ti mu. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Ka comment ti la lo. Comment hau ti lo mu. Comment hau lo ka si ko. Siselaw. Si, Pu Daniel nangmah nih tuzan cu bia in bia le hla an si i van kan ruah rih law na sia a herhmi nangmah ka van in sawm. Siseh, hla ka theih i na kan ngai taktak lai tiah ka zumh. E kan ngai ve hna kanmah zong maw. E Pakhatnak ah mah le hmun ah co a si a si a si ko i mu. Pakhatnak ah khin chungkhar innchungkhar kan i ṭhen dih. Mah le si khawh chung tein kha tlikzam si tikah fale zawn ruak i tlangval a ngarnak kha Malaysia te hna India ram te hna kan kalter hna. Cu nu le pa u le nau ṭa le fa zong kha mah le kap kip a phanh tikah Dothlennak hi innchungkhar cu a kan ṭhen taktak ko. Mah caah cun pahnihnak ah lungrawknak cu chuahpi taktak. Laimi hi inn kan duk, inn a duhmi kan si. Kanmah le kan inn te ah khan va um, va nuam timi hi Laimi nih kan duhmi a si. Inn an khang dih tikah kan nu kan pa hna an lungrawk ni ka zoh hna i zangfar tak an si. Hi lungrawknak nih hin damlonak a chuahpi i an chan an chan zong hi a toi duah a toi deuh ruah ti ka ruah i tu hrawng i nunnak liammi hi ka hi a kan thi takmi tina ka ruah tikah kum 60 kum nga te hna zong 70 pa ti zong a si. Chan chan ṭha selaw cu hinain sau deuh nun ding si ko ka ti. Asinain an lungrawk tuk. Ka zoh hna in maw zaangfah an si. Cun hi kong ah hin kan ngak kan ngakchia hna hi sianginn kai ti lo caah an lung a vaivun dih i cheukhat cu zu ding an i thawh. Mah cucu kanmah ṭawng peng lei hrawng Kalaymyo Myaukpai hrawng khi Mui Siwa aa thawk cang. Ha si hi nih hin mah bantuk kan fale cungah rawknak a chuahpi. Hi dothlennak nih hin. Maca cun hi tluk i harnak kan tuah lio pi ah a kan zulmi zei kan ti lai Bawa pe chini kha a rum ve tikah khan dothlennak hi can tikah tiang a va di te lai ti kan thei kho lo. Kan thei kho lo pin ah atu ahcun kan mah innchungkhar cio ah a rami harnak cu tuar cio si cang. Kungzing hnu kai elin har cang. Zeizat can tiang ah khin maw hi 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 dothlennak ruangah mipi harnak hi kan tur lai kan ton lai timi cu ruah kho si lo. Sinain kap khalei ah kan zoh than tikah kan zoh ti hna khan mipi tampi a ting bak an thi. Anmah tiang anmah tluk kha cu kan phan rih hoi lo. Anmah tluk kan phan rih hoi lo. Kan har, kan tuar, san hi anmah tluk kan phan rih lo. Kan do ah hin atu e hi nain kanmah mipi le nih hin kan thazang kan chuah deuh lai e kan mi kan mipi ralkap nih hin kan thazang kan chuah deuh lai e kan do deuh rih lai tiah an i sangter deuh thazang an vun pe deuh si ahcun anmah saka sa le zong nih kha thazang hei hei chuah ve lai e nan thei ca bantukin Tuluk te hna Russia te hna bawmhnak an ngeih caah khan hi dothlennak ca ral i donak in hi nak har deuh lai. A vun har deuh tikah khan mipi kan tur deuh lai ti kha nih an chimmi kha si. Nan kan do lo a si ahcun Kawl nih Chiago a mi suai tha lo ve tiah an ti cake meitei bantuk a si cang lai i a tha lo macun kan thah lo lo hau ti si. Lo lai mipi kan tur deuh lai timi kha ka vun langhter duhmi kha si. E cu mipi kan tur kan tur deuh lai caah khan Ramchung ummi siseh, ram ummi siseh, kan ruah dingmi cu dothlennak kong ah hin biatak tein kan lungchia u si law timi kha ka duh. Uh, cheukhat nih cu ka chimmi kha an duh an duh theng lai lo. Nan tu lio cu a dangdang a dangdang maw Khrihfa uh, ti ko so biakinn saknak te hna le quarter saknak te hna le a dangdang ke development le Khrihfabu cu a herhmi khua chungah development tuah ding ca a herhmi nain dothlennak ah khin kan kan tangka vialte hi hmang ko silaw mipi an turnak le cu kan fale hna khi biatak tin dothlennak a hrem a tlaimi hna pawl zong hi biatak tin ton kho hna selaw an thazaang ṭhawng deuh selaw a hermi vialte zong khin bawmchan hna u selaw timi le kha mipi nih hin kan lungchia u si timi zong kha hika khan chim ka duh. Atu hi kan har ngai, kan tur ngai. Khi in cu biakinn kan i pum te zong siseh, mithi umnak te zong siseh, mingala sa puan nak le adang thlacamnak te zong siseh. Ani tin nan ti tikah a sau rih ko lai kan pa le hna. Te ti aw tha kan ti. An lung a tho ko, an lung a tho ko. Poi lo, kan thi zong ah kanmah kan turmi hi kan fale hna tur ti hna hlah seh ti an ti ve ko. Kha si ma caah cun tu nain hmailei kan kal kan kal dingmi ah hin har deuh lai mi le lo timi ka duh. Mah cun kan si khawh chung in ralzam ca khan ṭha tein plan suai a hau. An ram an zamnak Zamhlam hrimhrim ah khan ralzamnak kem zong tuah in cun bawmhnak zong chia in ready te zong um selaw timi zong kha ke cu ka ruahnak a si. Tu kan ralkap hna hi an tha ṭhong hau, an dam a hau. Tu kan kanmah lei hi an chuah pah. Kanmah lei hi biatak te kan kan dirpi mi hna hi KKG an si. KKG an si. KKG chungah ummi hi ka theihnak ah an chuah pah i Malaysia na zong an kal pah zong ka theih. E ka chim duhmi cu anmah ralkap kong kha cu khi a chung tiang khan kan thei kho ve lo tikah khan kanmah mipi le nih hin kan ralkap hna hin biatak tein bawmh hau an duhmi a tling kho na tiang sung a si lo an hermi chungah khan a si kho chungin kan ralkap hna hi an tha thong hau an dam hau an lung a thua hau cun a um ralkap chungah a kal rih lomi te hna zong nih aw biatak ten dothlennak ah hin kal a hau timi zong kha an thei kho lo tiang tiang ti tiang caah khan mipi nih hin kan ralkap hna zong hi bawmh herh ngai e timi zong kha vun tel chih ka duh. Cun Atu nai ah hin Sanabing motor nganpi an phur i inn khan inn khan an lut i inn chungah a ummi an duhmi thilri paohpaoh kha an i lak i Kalaymyo dah kasa zong an kalpi ti si. So biakinn biakinn kha biakinn ei ummi biakinn ah hmanmi soundbox te hna maw cun inn ke a dang miset te hna le a dang em te hna zong a ṭha deuhdeuh paoh cu an lak dih i an an i tlunpi an ti. E a va si taktak si ahcun kanmah CN ah IBC ah cu naite ah thar te an cawkmi um em tingzin hi kan pek tiah an ti. Mah zong cu an tlunpi si ahcun like ar ngai. Na chim ka duhmi cu atu dothlennak can lio kha cu mah bantuk thil ṭha ṭha kha tuah rih loin amah le a si kho tung te lawng kha vun tuah rih ko selaw inn ṭha ṭha zong sak rih loin mah cun ake zingkhan pia si maw chawleva zong kha i cawk rih loin dothlennak kha zeitin kan tei kho lai timi lawng ah khan kan lung kha chuah dih u selaw kan chaw kan va kan ngeimi vialte zong kha chuah dih u selaw mah cun harnak kan ton lai i ei le ding zong cu a har ṭhiamṭhiam lai caah khan inn ah kan eimi vialte zong kha khuat an ṭhum deuh in 30 kan ei tonmi kha 20 lawng ei u selaw fanghra cu dothlennak ah kal kal selaw timi tiang kha keimah cu hihi ka duh ning kha si. Hi kong ah khin dothlennak kong ah kan thu kan dir laimi le kan ruahnak i aa thleng kho nak ding ca tlawmpal te Pakhat te a tang rihmi cu ka vun chap duh rihmi cu a si tiah kan ti ahcun kan fale hna atu ka chimmi mui siwa le zuding te hna maw kuak zuk te hna kha atu hi an thawk pah. E ma caah cun Dothlengnak lei a ummi kan ralkap hna nih zong nih khan biatak tein hi plan pakhat te suai hna sehlaw nungak tlangval hna amah bantukin mui siwa a yong we a tuahmi te hna le macun ei le din ah a kalmi te hna zong kha thinpiak khonak maw zohkhenh khonak dirkam khonak te hna zong kha plan kan sual pe hna selaw zong cu ka duh ngai e timi zong kha vau rong in kha ta sin maw ka vun chim duhmi zong kha si her ngai mi thil si hihi kan kham kho kan kham kho lo si ahcun senpi ne khi kan zoh tikah pa papo cu mui siwan an tong dih pa papo nih mui siwan tong Macun pa khi ve a kum a vun sau tikah an tlawm nu lawng an tam an tam cang ti bantuk kan hmuh khawhmi kha si i kanmah lei kam zong kha kan siangngakchia kan mino hna dothlennak lei an kalo zong ah mui siwa an tong lo tong lo ding hrimhrim kha a zuartu le a eitu ti bantuk khi kan dothleng mi nawl ngeitu kan pa le pawl nih khan plan tha ten kan suai piak hna selaw ti zong kha ka duh. Macun Atu pingayi le kha kam te vun cham ning law hi kong ah khan pingayi he aa pehtlaih tikah pingayi hi grade 12 tiang cu kai tu si ko a si i grade 12 a vun dih ahcun zeidah kan tuah lai timi kha khi kan mino hna nih tampi an lungre thei. Maca ahcun kan pa le pawl zong kha zeitin ah grade 12 a dih ahcun mah le hmun cio te ah khan zeidah tuah khawh na um lai ti bantuk zong khi kan pa le CNF le zong siseh a dangdang bata i a phuasi le a dang a phuasi pawl pawl zong nih khan kan fale caah grade 12 a dihmi kan fale hna caah khan an umnak te ah maw silo online in maw zei bantuk in dah ti bantuk in an seng kai nak Pathu an maw a pai hne kan i rai te kha ka vun chim duh i cutiang cu a vun si selaw cun kan chim than te lai ta a pai hne kan ti lai cu kha ka vun ngol rih lai i cun tu cu a khan na hmu si khan kan i ap than lai. Hello, siseh. Siseh. Mihi khawh hin cun uh, biakbawi nih hla van kan sak piak rih lai ti mah khawh hin cun uh, si uh, biahalnak tete zong kha a herh ning kan van i tuah te la lo mu. Siselaw, biakbawi. Ka lawm. Nan ngai tuk ṭheo lai timi hla si lai. Ramdang a kal hawi dawtnak a lang lo lai khua in e ring dawh zai lai Boy, boy. Ngainak Music ra lo. Kal lo ti. Na music ai thei lo aw. Zi. Tari mu. Ramdang a kal hawi dawtnak a lang lo lai khua in e ringawn dawh zai hlai. Thawngpang dang ta a ṭha maw? Lairam nan kal tak zan cu kan thlavai kiang tuk cio hna. Nilin lakah thlan ti he rian hrang an ṭuan zawn ahcun kan Lairam cerhti kik te nan ngai tuk ṭheo lai ka ti. Nan rethei thabat caan ah nan i dor tawnnak Lairam run rep lo nan inn te kha nan ngai tuk ṭheo lai ka ti. Ṭhal khua nih hung pau ṭhan i tlangkip meithang zam hna le thankong piak vai van hna nih Lairam thingpar sang chung i lungleng ngai in rung ngawn ko liamcia zun ching hlang ṭhan tawn zan tlung kho lo kan semnak Lairam nan kal tak zan cu. Ramdang kan um zong ah e kan philh lai lo khua te kha kan rak ngai tuk cang ti thawng nan rak hal lio caan ah hawi dawt cheukhat cu leidai a liam cang e ti thawng hna nan theih zawn ah nan lunglen zeidah lawh ve hnga ka ti. Laimi cu kan ram a hme minung nih kan tlawm fawn i nan rak kir ṭhan zawn ahcun Lairam rak pan te um u. Mitcaw le kebei lawng nih ram a hruai kho hrim ti lo. Hmai hngalpi tlak lai pasal Lairam nih an ngai tuk cang. Lungretheih nan ton ca le nan lung na beidong caan ah cungchin a chumang bawi sin khukbil thlaza cam mu law kum caan a liam lengmang bang a liam i na caan hna kha man nei tein hman i zuam Lairam ṭhanchonak caah. Ka lawm. Kan i lawm tuk. Dr. Bawi na hong lut kho. Si. Uh, na um lo kar ah update zeizei um maw? A rak lutmi um maw? Update na van kan tuah piak ta law. Na aw na phi. Update um lo lo zan i uh, sung nga ngun mang thawhmi ka donghnak si ko. Tuan cu a dutmi um rih lo. Hmm. Siseh siseh mah ti si ahcun keimah uh, ka van tuah ta lai i uh, Melbourne Chin Women Relief Committee nih khan medical team caah dollar 1150 khakha uh, ṭha tein an van kan kuat. An cungah kan i lawm tuk. Kha kutbengnak he kan lunglawmhnak langhter a si mu. Hi kan nu le pawl hi kan i lawm tuk hringhran. Cun Lairawn har tuarmi ca tiah Pu Ngun Or nih dollar 50 cucu atu tiang update ka tuah khawhmi si. Siseh kan i lawm tuk. I Pu Daniel kha pakhat tein van hal kan duhmi cu atu khan na zaam va si kaw atu i ramtang ah lo ah a zaammi tete pawl cun khuate i a zaammi pawl hi thawngpang kan theih ning ah khua pakhat hna ahcun an va zaam tikah kanmah khuami bak ei awk kan nei lo. Zarhkhat ei lawng kan neih cang caah khuadang ah tu ah khan kal u law tiah an ti hna i mah kha khuadang lei i va zaamnak ding ah khan an bawmh hna. Kha dirhmun kha kan ton tikah nihin tiang i ralzaam pawl nan an har ning ei le din kong ah an har ning le uh, ti le rawl nan i pekchanh ning zeitindah a si ti kha uh, ka van in hal ta. Okay. O si tu kha eh kalom agi patria kalom i tu lio ah hin eh mah anmah le khuacio tein kha ah zei kha ei le ding kha eh an i putmi khi a tlawmpal te cu an ngei cio ve. Tampi cu si lo. E atu hin kanmah ralkap lei kan ti lai ta maw mipi ralkap kan mino hna kha a chan chan ah khin khi an um i atu na chimmi khua zong siseh a dangdang zong kha siseh matin kha atu hi fangdip pawl khi tampi a chuak kho lo caah zahan kan theimi tiang cu lawse cu sanpiauh sanpiauh kha kan i chuammi kan ei e khuaitan e ti si e sanpiauh an chuangmi khuatan khuatan tein kan ei timi tiang kha cu Laitlang lei a kaimi maw rawn le hi pe khin ti bantuk in si loin hi Laitlang lei a rak kaimi hna khi mah bantuk tiang zong kan theih a si. Atu lio bak ah hin tu ka chim cia bantukin kha ralkap an rami hi a rang tuk caah a zeihmanh kan lak man ti lo caah khan ele ding cu tu hi kan har taktak i zahan tiang kha pekchannak lam an kawl tu hi a zeitin dah kan pek kho hna lai ti kha lam an kawl cuahmah lio pi a si i atu tiang cu an umnak hmun tete ah khan zei kha a phan timi cu kan thei rih lo. Lam an kawl an kawl lio si. Atu tiang atu zing tu atu kan i chawnh chan tian hi cu kan tlangval an va kal rih tu hi an kal i a zeitin dah zei kha kan kan pek nak kan pek hna lai timi kha lam an kawl lio pi a si timi kha chim kan duh hna. Zahan tiang kha cu kan theihnak ah khi Turkey in an i chimnak ah cun cuzan cu e kanmah cu sanpiu ti kan din i e e kan um ko e ti tiang cu kan theih i an sin ah zei kha a phanh ding ah khan a lam an kawl lio si timi kha vun chim ka duh. Hello. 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 Oh. Oh. Ko tlau rua. Atla. Oh. Tha cang tha cang. Oh eh eh. An kol lio. Hi rakap hi Webula tlang hrawng ah khin an um lio chan a si tikah khan anmah he i tonnak kha cu um kho rih lo. Nain atu ni cun anmah sinah tlawm tete zei kha cu phan khawh dawh kha si ko. Zahan tiang ah Tokyo ah kan i chawnhnak ahcun sanpio kan ei e ti a si. Mah cun karlak ahcun ruahlo piin fahrin ding khi pahnih an um ti hoi a si. Kha a zeitin kan chuahpi kho hna lai ti zong kha tu hi an buaipi lio pi si hei. E ralkap te hna kha vun chim u si law nan myong lei ah zong kal kho a si lai maw? Asiloah tilawng in maw kan kal pi hna lai ti zong tu hi khua kan khan lio zong si ve. Rua cu sur tu ko lamkal zong cu motorcycle i ci kho si lo. Ke bak in thuah ding si lam zong nih a nal caah khan tlun le kal har ngai. Kan i zum tluahmah lio pi si ko kan tlangval pawl an i zum lio si ko. Mm. Siseh siseh. Dr. Bawi na van lang kho maw? Eh, Kha tlawmpal van chim na duhmi um maw? Uh, si. Asi van chim awk zong cu kan thei theng ti lo le atu lio kan dirhmun uh, atu tlang kan au hnawh chanmi dirhmun a sining cu atu uh, Pu Daniel nih khan a van chim cuahmah ko le ka hlei kha uh, an dirhmun ah cu van chap awk hlei kha kan hei thei ti lo le mu le zaran nih hika ah ramleng chuak uh, mi hna nih hin kan ruah awk simi cu atu sanpiuh sanpiuh te kha an ei khawh cemmi kha sanpiuh kha va si ko i cu hmanh cu dongdong catcat khan an hei ei ko lai i hika fangkua fanghra te kan thawhmi nih hin sanpiuh kha khim deuh khin uh, a fe hna tam deuh khin a hei eiter khawh hna hnga i cucu a va si ko hnga. Le cucaah cun atu bantuk caan i kan chim lengmang mi kha nolh ṭhan lo awk hi a ṭha lo le an herh le kan miphun hawi uh, midang bochan ding zeihmanh kan nei ti lo atu ah ram, ram innpa kan i bochan hna. Ram innpa zong nih cun India, Mizoram dah ti lo nih cun ka dang nih cun he an kan tlaih le an kan ṭhawl le an kan kuat ṭhan le cu dirhmun cu kan phan le US kan ti US ngaingai in zei ngaingai bawmhnak um lo UN kan ti UN ngaingai zei bawmhnak hmanh um lo a hramthok cem lengmang ahcun R2P kan rak ti le R2P kha keimah pumpak zong nih ka rak i ruah chih ngai le an kan bawmh taktak lai ti kan rak ruah le a zei R2P le 2P lo cu um hlah atu tiang hi le atu Asian kan ti le Asian zong cu nai zong nai te zong khan kan na be ban sei pa le cu ti ngai ngai cun a van kan zuan hnawh ding phun khi an um lo la ai theihter lo bantuk khan um dawh khi an si. Le an ti khawh cemmi cu kan ral Min Aung Hlaing te kha an hei sawm hna lo le kan in cohlang hna lo ti bantuk tiang hrawnghrang kha va si le kha pin ngaingai kha zei bawmchannak ngaingai kha um lo le kan chim bon kan chim peng mi ngaro hma ngaro be si re timi kanmah dah ti lo cu bawmchantu dang ho hmanh an um ti lo ti kha si le bawmhnak ko ka dah rat lai ti tikah hin si bawmhnak cu Pathian sin a ra lai ti cu kan Baibal chungah ai ṭial i zumtu kan si caah le bawmhnak cu Pathian sinin a ra ding ti cun kan kan zumh ko. Asinain zeitik hmanh ah bawmhnak hi hlan lio ah cun Israel chan lio khan cun vancung in mana le mimte kha a rak tla taktak le khakha an rak ding an rak ei ko nain kha bantuk chan kha si ti lo i atu ahcun minung pakhat le pakhat hi ai daw ding le ai zuan hnawh ding le ai bochan ding in Pathian nih miphun pakhat sinak zong a kan pek le i dawt khawhnak hnga ding zumhnak zong a kan pek cio i Tlangṭhial khawhnak zumhnak hmanh khi va nei law dawtnak na neih lo ahcun pakpalawng a si. Na pum tiang hmanh khi khangh dingah khin vai pe law dawtnak na neih lo ahcun zeidah a ṭhahnem? Holh theih lo, holh phun khi biathuk vialte ka hei theih ko hna hnga le holh phun tling zong ka hei theih ko hnga le uh, Hngalhnak phuntling ka hei ngei ko hnga, sihmanhsehlaw dawtnak ka ngeih lo ahcun zeidah a ṭhahnem? Le ke kan lam kan kui le phunphun darkhuang ke kan kan tummi music pawl vialte zong hi dawtnak kan ngeih lo cun darkhuang hnachet thawng le sumsel tum thawng bantuk men an si timi kha kan Baibal chung Korin kuat khat ngan 13 ah khan kan hmuhmi kha a simi khi a si i atu ah hin chim lo awk a ṭha lomi cu i dawt hi Pathian cu dawtnak a si i dawt hi kan i dawtnak hi hmur le ka lawng a si awk si lo timi kha Johan kuat khat ngan pathum chung kan hmuhmi si. Hmur le ka lawng i dawtnak kan chimmi cu a tam ngai ko cang theih cawk loin hmur le ka hin cun dawtnak kong hi kan chim cang ko. Asinain darkhuang hnachet thawng sawsawh le pakpalawng sawhsawh hna tlangṭhial khawhnak zumhnak hmanh kha va nei usih dawtnak kan neih lo ahcun pakpalawng a si ci ṭhiamṭhiam. Na pum tiang hmanh khangh ding khin vai pe law na ngamh khi va sang ngai hmanh seh law dawtnak neih lo cun zeidah ṭhahnem timi kha Baibal bia kha si i dawt timi cu kan herh cemmi i cheuhbauh le i pekchanh kha i dawt cu si ko. Le atu ah kan herh cemmi cu thlachiat ruat bu tein dawtnak cu thlachiat ruat timi cungah zaangfahnak a nei timi kha si. Cucaah cun thlachiat ruat i hi zawnruahnak le zaangfahnak van neih an zawn te ah khin van ṭhu va dir ve u sih law ti khi van ruat kho ta hna u sih law Lai holh in zawnruahnak kan timi hi a zawn te ah khin vai umter law khua va ruat ti kha si ko. Atu lio harnak a tongmi inn lo zong a hlam ngam ti lomi atu i ramtang le kadang ah a va zaammi hna zawn ah khin vai ṭhutter vai dirter law vai riahter law an dinmi khi va ding ve an eimi khi va ei ve law va eiter ve law cu zawn cun khua khi va ruat ti kha si. Cu khua cu ruat usih law cu kan um sawsawh bal ruang hnga lo. Le a um sawsawh khomi hi cu zawnruahnak taktak kan neih lo bia, dawtnak taktak kan neih lo bia, zaangfahnak taktak kan neih lo bia khi a si ko. Zaangfahnak timi zong hi a bia hi Laiholh hi an tling ngai, an ṭha ngai le zaangfahnak timi hi thazaang a fak ti khi si. Ka thazaang a fak. Thazaang a fah ahcun thazaang damnak kha kawl hau. Kan lu a fah ahcun lufah si din hau. Kan paw a fah ahcun pafah si din hau. Kan thazaang a fah ahcun thazaang fah a damtertu cu thil ṭha a herhmi kan tuah tikah khan kan thazaang a fakmi kha a dam. Ka zaang a fak ti ṭung i zeihmanh tuah ṭung lomi kha zaangfah a si lo khakha. Mirang holh cun sympathy timi le empathy in ti. Ka lawng i zaangfah i a poi tak si. Ka zaangfak ve si ti sawsawh hmur le ka lawng zaangfah kha sympathy in ti. Empathy timi cu um kho lo bak in zeitel ka tuah lo ahcun si kho bak lo ti i zeitel tuah hrimhrim timi kha practical i zaangfah timi cu zeitel tuah timi kha empathy timi zaangfah timi cu si. Le cucaah cun atu ah hin hi ralzaam hna dirhmun le sining kan ruah tikah hin dawtnak, zawnruahnak, zaangfahnak kan neih hau. Zumhnak le holh phuntling va thiam te hna le holh theih lo va holh te hna le ngamhsang ralṭha ngai i Pathian bia vai chimter te pawl nak khan dawtnak kan herh deuh tuah hin. Cucu Pathian zong nih a kan phut deuhmi si. Cucu Pathian aw theih zong si. Pathian aw theih kan duh ngaingai nai hrawnghrang cu phungchimtu kan evangelist pawl nih hin Pathian aw theih kongkau hi an chim ngai le mipi zong nih hin Pathian aw theih hi kan duh ngaingai le naite ah cawnpiaktu pakhat nih kan kanmah ah a chim. Pathian aw theih hi nan duh ngai le a aw hi thei taktak law nan tuah ngam hnga maw i a kan ti. A aw hi thei taktak law Pathian aw theih hi nan tuah nan tuah ding ṭung lomi khi cu Pathian aw theih zong i tim duh hlah u ti. Pathian aw theih hi a fawi lo dawh kan tuah hrimhrim ding khi a haumi si le nan tuah ding ṭung lo Pathian aw theih hna hi i tim len hlah u, thla zong cam hlah u a ti. Cu si Pathian aw theih timi cu tuah hrimhrim a haumi kha si. Le atu ah Pathian aw theih ti tikah a herh cemmi hna sinin a kan herh tukmi hna nih an herhnak thawng an kan theihtermi hi Pathian aw cu si ko. A palh kho lomi Pathian aw si. Hi kan chim lengmang mi si. I ka dang in aw ka theih timi vialte hi a ping palo theih fawi te. Atu a pial sualmi Mormon biaknak hna hi Pathian aw thei bakmi si cu Mormon biaknak. Muslim zong hi Pathian aw rak theimi i Pathian aw an theih bak ruang ah Muslim hi an chuah cu. Khrihfa rak si ve ko cu Muslim hi. Pathian aw kha a ping in a theimi a zulmi Muslim ah an i cang cu. Cucaah cun cunglei rumro Pathian aw theih timi i timh hi fak tuk i pial sualnak si. A pial kho lomi cu a herh tukmi hna, a kan herh tukmi hna, bawmh lo awk ṭha lomi hna, zuanhnawh awk ṭha lomi hna aw-aan zulh i an herhmi thil ṭha tuah hi a palh bak lomi Pathian aw theih le Pathian duhmi thil tuah cu a si ko. Cucaah cun atu caan bantuk kan miphun nih harnak chimpit vansang bawmtu zeihmanh kan a nei ti lomi, bochan awk dang a nei ti lomi, Pathian lawng ai bochan cangmi hna dirhmun kan phak tikah hin kanmah le kanmah hi kan zawn i ruat hna usih, kan zaang i fak hna usih law, i daw hna usih law, a taktak in i bawmchan hna usih. Rak kan zohtu vialte nih live zong hi share piak zong kha rak kan zuam u law, kut samh khawh zing maw tete fangkua fanghra tete zong kha a ṭhahnem tuk kha nih khan thaw deuh tein khim deuh tein rawl hna an ei kho lai. Cu thlachiat ruahnak te cun zaanghlei cawi khawh rak zuam cio ko u ti te kha ka van tenh ka van chim duh ve mi si. Ka lawm Pu Van. Hello siseh a ṭha tuk. Uh, Pathian aw theih kong na van kan hrilhfiahmi cu a ṭha kho taktak si. Cun tuchun i kan dirhmun ahhin cun uh, Macedonia au thawng kha hla cun kan sak. Nihin ni kan miphun le kan ram ah kan ton taktak mi hi Macedonia au thawng kha a si ko. Khakha a theimi cu um awk a ṭha lo. Cucaah cun uh, a caan ah hin cun a poi ngai ka ti tawn. Cun pakhat te ka hawile he bia kan i ruah ah ka sinah an chimmi a si lai lo cu ka ti i a ti a ka ruahter ngaimi cu nihin ni i Kawlram ah a tlungmi dothlennak i Chinmi nih kan tonmi thilri ah hin ralhrang nih hin hong kan tei taktak sehlaw Khrihfa ai timi hi zeitindah kan um lai? Kan zumhnak hi ai thleng kho mi a si sual hnga maw ti tiang zong hi atu ah mi thinlung ah khin a um. A ruang cu zumtu hna nih hetchet tiah kan nule nih cincik in thla an cam. Aho cio zong thla kan cam. Khrihfabu kip in nubu kip he thlacam bu kip in thla cam si. Mah tikah hin hong kan tei taktak hna selaw zeidah kan lawh lai ti kha biahalnak an tuah tikah khan a leh a har ngaingai. Cu dirhmun ahcun nihin ni ah hin kan ram hi a um cang. Cucaah cun nihin ah kan ton cuahmah mi kong ah kan lung a dongh ding si lo. Pathian sinah thla kan cam ding si, thla kan cam rualrual in tuahsernak zong in kan langh ding a si ti kha uh, nan sinah chim ka van duhmi si i atu cu a dongh le kan van kan ko lai i Pu Daniel nangmah nih na siaherhmi ah hihi cu theih awk a ṭha tiah na timi na siaherhmi te nangmah caan kan van in pek, nangmah kan van in sawm. Hello. Hello. Ha. Na van theih ko lo maw ka chimmi cu? Mm. Vun vun ka chim than tuah dah si. Tu kha Ah. cha fighter ra e. Oh. Ha tu kha bum cha khan chikhat te jan ti kan phi kan zau ta si. Oh, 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 jet fighter ra eh. Oh. Mm. A tha ko cang. A tha ko cang. Kan mah cu kan del lo. Oh, ma cu kong hna cu van kan chim pa law na sia a herhmi a dongh lei kan kal ko cang nangmah nih caan van hmang law tiah. Oh. Okay. Kha kanmah lei ah hin rak Khuachung mi nih vok an zuak i American ah khan an va zuar. Cuai khat ah dollar 15 ti bantuk mu. Hakha ral Mah bantuk tin kha lung an ngei. Kawlram ah thongkul 30 mi cawk kho ko mi kha cui khat ah ticket pakhat ah American dollar dollar 15 a si e tiah an ti. Yanpungwi ca anmah khua chung ca si zong ah vok a zuakmi chungkhur ca si zong ah he tiah an bawmh hna. Tikah ka lung chung ah chuahmi cu aw kan fale hna hi an lung ṭha ngai bawmhnak lungthin zawnruatnak lungthin zangfahnak lungthin an ngei timi kha ka lungchung ta ka lungthli te ka ruahmi a si. E tu ah kan kan doctor pa nih a rak kan cawnpiak bantukin atu lio i kan boruak hi ka chim cang. A rang tuk zeihmanh kan i lak man lo. Maca cun khi a kip ah khan i zam dih tli dih a ca khan atu hi inndong zatda sambio an ei lai i minung milu zatda sambio an ei lai timi hi kan har ngai mi si. Ruah sur tu hi hmung teng um ca ruah he fak tu a sur i thlam pakhat ah minung lo thlam te ca si minung 40 50 kan um. I zong it kho si lo thli thang pa ca khan ruah nih kan fen pa i muka zong kan i lak man lo ca um hi vum vum cio kar si i ei le din ca zong si ma cun ruah nih a sur ca khan lam har har sai i ci kho si lo ma cun rakam nih khan lam kip ah khan an phit dih tikah kan unau hna an umnak hmun zong kha va kawl kho an si lo caah kan tar hna kan ngakchia hna khi fa kan hrinthar mi na mi hna kan lo timi kan lungre te ngai he Khika le Hantauri lei an i donak ah khan bum pathum a thlah i tu kha a kir. E atu hi kan umnak hmun zong ah khan zeidah kan law te hnga? Annih cu zeihmanh an ṭihmi um lo, minung thah le thah lo cu site an si tikah zeihmanh a ruah lomi an si nan theih ca bantukin tu zong hi kan him lo tinak si. E tu hi tawng peng he miau peng an si tikah khoika hmun dah zong kan i thawn than lai ti zong kha chim kho si lo. Ma ca cun tu hi ei le din ei le dim hrimhrim le sivai cu kan herh taktak mi si i nan dam lio Rawn a ummi Chia in Tayakung, Hakha le Chongkhua, Tamphu ka unau hna tha nan ra ngai tuah u. Nan dam lio caan kha voksa kha Chia in ah thongkul simi kha American ah dollar lung kha hun ngei ṭhan u law aw kan fale hna kan nu kan pa hna an tlianzam ei ding an ngei lo an har tuk timi kha kan ruah piak u law nan tuah tonmi ning tein kha voksa cui khat man arsa cui khat man arsa ei le voksa ei le va ti hlah u sanpiu ei cang ma ca cun rawn na ummi kan fale na ora hrim hrim nih nan mah le nan khua cio lawng kha si lo in a rammi ca khan ha ten ra thawh cio law bawmnak kha ra i zuam cio Vaurawng tlang a aumi tlang au na thong nih hin nan lungthin chungah Pathian rian ṭuan selaw timi kha fakpin kan nawl hna. Na line a ṭik maw? Oh, A donghnak te khan na line va ṭik pah le. Mm. Oh. Mm, mm. Oh, atu ko a thei cang maw? Thei ko, thei ko. Okay. Ka vun nul ṭhan lai. Mm. Kan unau hna tampi ramdang ah an phan. Naite ah ral kan zam hlan lio te can te ah khan voksa cuai khat kha uh, bom nan tuah timi kha kan theih hna tiah ka lawm. Khakha cu vok a zuakmi innchungkhar ca lawng te kha va si. Ani pa ani nu uh, vok an zuak i an, an, an zur kho lo caah nan ti i bawmnak an i hal hna i Kawlram Khakha anmah le pumpak cio in nan dawnnak nan langhtermi a si. Atu cu vok cu chan lio nain kan har deuh. Nan lungthin chungah khan ṭha nan khua vun ruah duh law nanmah nan khua le nanmah nan innchungkhar lawng si loin a ralzammi a dihlak caah zeiti can tiang ram chungah amah ti kha chim kho si lo. Ma caah cun nanmah le nan chungkhar cio ten kha ṭha tein khua kan ruat piak u law bawmnak hi ei le din ca le sivai ca le muka te hna zong hi kan tha hlei tho u law biatak tin bawmnak kan ngei hram ko u law kan har tuk ee nanmah lo in cun kan si kho lo. Zing vaurong in a bik in kau duh cemmi cu rawn a ummi rawn a ummi ka unau ka nu ka pa ka ta fale vialte nih nan dihlak cio pumpak cio in hi bawmhnak ah i tel cio timi kha selaw tu tiang tu si selaw ka lawm. Hello, siseh, kan i lawm tuk. Si, atu ah kan pu nih a van chim bantukin nihin ni kan tonmi ah hin Lairawn, a bik in Lairawn u le nau nih ton a si i Lairawn i u le nau ram ṭha i a ummi hna nih hin kutsamh hi van philh ve hlah u si law ti kha a chimmi cungah khan ka van nolh duh ve i sisehlaw kan caan zong hong kal pah cang i Dr. Bawi nangmah nih na sia herhmi van chim pah in a donghnak zong van kan khar piak te law tiah nangmah caan ka van pek. Si si si. Heli kal hlasak ding na nei ti maw? Na sa Voi kho ti thum a lai sa maw? voi thum a sa cang le. Eh, si si maw, si maw, okay, okay. Si sa cang ko si lo maw, si cun. Si Pu Daniel si update tete na man kan pek khawhmi cungah khan kan i lawm le harsa ngai in atu jet jet vanlawng jet vanlawng aw thawng hna theih cu amah bu in nan ṭhutmi nan ṭhut nan dirnak dirhmun hi a fawi bak lomi si. I zanmang chia a manh cuahmah mi bantuk dirhmun ah khin nan um cuahmah peng ko i zeiti awk ṭha lo kan ton cuahmah mi cu si fam cu i si van chim chap ka van duhmi cu chim ding cu kan chim pah lengmang cang ko van nolh lengmang zong kha khi a hau liam ti lo i atu hi kan dothlennak boruak kan dothlennak hi kum li kum nga lamkal van si tik cang tikah hin a dothlennak hrimhrim zong hi kan i nek cang i minung hi i nek hi neih si i atu ah kan hnu ah pastor pakhat nih Mandalay ummi pastor pakhat nih a chim i lihnin lihnin hmanh hi kan i nek cang a ti. Li ai hnin tuk le li ai hnin lo caan ah hin kan um hna har bantuk khi kan lo cang ti le mu le. Cu bantuk cun thil hi a fak tukmi thil hmanh hi van ton lengmang ahcun i nek phun khi kan i la cang le khakha minung kan zia zong kha si le. Dothlennak zong hi tu hi mipi tampi nih hin kan i nek cang le a ram thok cem ah khan cun minung pakhat te a nunnak a liam tiah khan kan ningpi khan kan miphun kan ram ningpi khin kan lung rak fak tuk le kan rak tuar. Atu cu kan ralkap ṭha ṭha hna an nunnak a liam hmanh ah hin a phung a si ko hei ti bantuk khin a kal cang. Zei kan ton hmanh ah hin khi an ton awk si ko hei ti bantuk dengmang khin zaangdam ngai khin ruah phun khin kan i la cang le akha a poi taktak mi cu mah hihi si. Le mah hihi a poi a poi ti a poi ti kan theih khawh lomi hi a poi cemmi cu a van si cang. Le ka philh sual lai tu ah khan Pa Thang update kan philh tawn le Mah khan nih khan dollar 50 na van thawhmi te kha rak lut ko. Lian Thang ti si ko lo mu cu kha kha le van thawhmi kha. Cu cu tulai kha Pu Van kha Melbourne Chin nih khan an an van thawhmi kha zeizat hme si kha. Thongkhat le zeizat mi si ka ka van zoh. 1150. Ci Melbourne Chin Relief Committee na ti ma cu Women Melbourne Chin Women Relief Committee te ko. Ah. Si kan i lawm taktak. Nubu hi atu han kele bang cu ka ti nu nih hin an kan tei bak hi ti mipi lei kap cawlcanghnak thazaang chuah hin le nubu thil an tuah hin cun an tlamtlinh peng an tar an phan peng an an lonh lo si si le an phan peng a si si le an lonh pa pawl hi rei ningzak ngai zong kan si biafak deuh na ka chim sual la ti tu hi ka phang pa la si kai sum la si pa hi pa kan si ti lo do abi kan do thlennak ah hin mu nu an cawl cang ning cu herh an ti ahcun an cawl ahcun ani cu an cawl peng atu zong kha pi biak lawm par voi khat hmanh hrel lo bakin ralzam ralzam ti cu hliam tuarmi hna caah a van thawh peng cucun atu Melbourne Chin Women Relief Committee kha vaurawng han a van thawh peng tu nan si i kan i lawm taktak i nanmah bantuk nih khan vaurawng hi a kan ṭhutter huam peng. Nanmah bantuk um hlah selaw a ṭha hna khin a ṭha ṭha hna zong khin ai din kho zong kan si. Nanmah bantuk ruangah khan vaurawng hi cu mipi i hlip hlah u sih, mipi kan thi dai hlah seh, dothlennak caah hin kan thinlung hi hlinh rih ko u sih, kan kan dothlennak mei hi alh peng ko seh, mit hlah seh, chem peng ko u sih, i chem tonh peng ko u sih timi ruah ah khan vaurawng hi a si khawh chung cun ṭhut khawh peng hi cu kan i tim. Asinain belte in caan a hung rauh tuk tikah khan kan si cawk ve ti lo le tampi pumpak chambaunak kan neih ruang khan pehtlai tuk cun kan ṭhu kho ti lo. Asinain atu bantuk i herh tuk caan ah hin cun ṭhut khawh kha kan i zuam hramhram mi kha si i tutan i atu i atu i KKG area te ko si a fawinak in ka Kangkaw Kale karlak ummi khua hna nih harnak an tonmi pawl hi a dik diar cun kan chim thlu kho lo nain kan hei khi kan theih tawk vial kha kan theih kan ruah phak tawk tiang kan ruah i hi tiang dirhmun hi Vaurawng nih hin hlan ah khan cun KKG area i tlang kan rak au lio a voi khatnak ah khan kan philh kho lo roling in zan khat bak an dollar ting khat reng lo rak chuak mipi thathawh lio lungfah lio rak si zan khat ah dollar ting khat reng lo rak chuak cucun a voi hnihnak kan rak au ah hin zan khat an dollar thong 20 le thong 9 ka chinchiah ko rih cu rak chuak le atu cu zoh ko lo hi kan si asinain kan lung cu dong lo kan au ko lo mipi sinah tlang kan au ko lo ah khan cun zapi zaran hi an theih zeihmanh an ruah lai lo caah khan awareness campaign timi zapi nih an hna an chit i an hna an tun khawhnak hnga ding tu ah hin tlang kan au mi kha si i mah hihi vaurawng ah hin va lut hmanh hlah sehlaw Khrihfabu kan um. Khrihfabu vialte nih atu hrawnghrang Kalaymyo le Kankaw karlak khua vialte nih an tonmi hi a poi tuk a fah tuk caah zarkhat te tel cu bawm dawn u selaw an caah hin thazaang mipi thazaang chuakmi um selaw timi hi khua a hngalmi Khrihfabu taktak a simi, dawtnak a nei taktakmi, Jesuh a zum taktakmi nih cun an rak tuah ṭheo lai ti hi kan zumh. Cucu kan au hnawhchan pakhat a si. Cucun a van ngan deuhmi CPC USA ti bantuk association ti bantuk a pical deuhmi zong nih hin hi bantukin khua tampi nih voikhat tuar in an tuarmi zawn ah hin cun thazaang zeimawzat cu chuahnak lam an kawl ṭheo lai i zeitel hi ruahmi khahmi an nei ṭheo lai. Rak nei hrimhrim hna seh ti khin an khi kan au hnawh hna. An theih ding hrimhrim in kan au hnawh hna. Thlarau hna a neimi cun thlarau bia cu thei hna seh ti bantuk khan miphun ram dawtnak he pehtlai in miphun ram caah hna a neimi paohpaoh cun rak thei hna seh. Association ti bantuk atu i council ti bantuk atu i union ti bantuk a pical deuhmi bu komh Khrihfabu ti bantuk le cuzun mah le Khrihfabu cio zong nih khan atu ah kan miphun hawi a simi Lairon khua ah an tonmi hi a fah tuk caah zarhkhat tel cu bawm dawn u law kut samh hna u si timi program te hi rak nei rak nei kho cio hna seh timi kha kan au hnawhchan cem pakhat zong cu a van si i kan kan chim bon kha van chim than ko rih u si law si Pathian dawtnak Pathian dawtnak ai fiang mi nih cun Pathian dawtnak a hngal taktak mi nih cun hi cu kan tuah awk hrimhrim mi kan rian mandatory Mirang cu men mandatory timi cu tuah hrimhrim ding tuah lo awk ṭhalo khi a si i Pathian nih hin vancung in kan duh herhmi kha thilpuan zong a van thla thluahmah lai lo tirawl zong a van thla thluahmah ti lai lo zeitik hmanh ah vancung in rawl a tla ti lai lo hlanlio mana le mimte bantuk khan zeitik hmanh ah thilpuan zong vancung in a hung tla lai lo i Pathian dawtnak a hngalmi hna Pathian a dawmi hna sin khan a herh cemmi hna sinah khan a va phak tikah khan cucu Pathian kutmui Pathian aw aan cucu a va si tawn ding kha a va si ko. Le cucaah cun tutan i tlang kan aumi zong hi i direct in vaurawng ah hin a thawhmi khi a van thazaang van chuahmi hi tlawm hmanh u law Khrihfabu nih rak thei hna seh association ti bantuk CBCUSA ti bantuk nih hin an hna rak tung hna seh law zeitel zeitel cu khuakhan lairelmi rak nei hrimhrim hna seh timi kha kan van au hnawh chan le kan van chim duh chan kha a si i cucu donghnak khan van chim ka van ka van duhmi kha si. Chim awk dang kan nei ti maw Pu Van? Van Oh, tet ta ti ka maw? van nei. Oh. Te update. Thla fatin te kan ralkap hliam tuarmi pum tlamtling lo ummi hna ca medical team caah khan MIBC Melbourne Emmanuel Baptist Church nih dollar 300 atu bak kha an van pek si an cungah kan i lawm taktak kha kan kut van beng ta si law. Si ve khan azat zong van tial tawn na tha nangmah nih khan mu azat kha le. Oh ka tial ko comment ah ka tial ko. E si vai atu cu Pu Daniel kha na sia herhmi nangmah caan ka van in pek lai i a donghnak zong si ko lai na sia herhmi na sia herhmi pin te ah cutik te ah khan kan van tlolh deuh in ka ruahmi cu nangmah nih na hngalh tawk a himnak in a um ko a si ahcun atu atu lio te i atu i jet fighter a kalnak a ruang le kha zong kha van kan ruah chih te law ti kha ka van in sawm. Aw, vei kha jet fighter kalnak kong kha kan ruah hmasa hna lai. Hantauri le ummi ralhrang hna kha an chuah i company tiang an phan ti si. Kanmah KKG ralkap he an i do. Ai atu zing kha Hantauri le in kha KKG ralkap hna le adang kanmah Lai Chin ralkap hna nih khan Hantauri khan vun hnawh ti si. An i donak kha fak ngai. I maca khan anmah sakasa lei kha Hantauri ah an lut ṭhan, an tli ṭhan. I an ral an i donak kha fak ngai caah khan tu kha cafai kha ra i a kiangkap hrawng khua pathum ah khan bom a thlak ta ti si i bom a thlakmi khua kha tu kha kan thawngpang cu kan thei rih lo. Cu tu nai te ah fighter a rannak kong kha kha si. Tu kha a lam cu ra cang. Tha tin lengan nan chuah lai lo. Nan motor sangke hna zong kha nan thup bi lai thingkung tang ah cu thlam te hna zong kha tha tin mu kan chia di lai minung zong nan lang lai lo bantuk khi a lam kha ti kha he ti an au thluahmah lio pi si. Ti kan lawh te lai timi kha cu kan chim kho lo. Cu atu atu nai te ra mi kha ma kha si timi kha si. E ka lungsir ngai ngai mi cu dah si ti cun tu lio kan harnak hi kan mah cu voi kan zam si voi voi lak in kan khua kan kan kal i kan zam mi a si. E tu lio hi a lak lo ring pi si kum voi zong soi lo caah khan kan har khun mi kha si. E tu ah bawmnak kan kan i ti hna ah hin Malaysia in ah thawh in khi ramdang a phanmi paoh ah khan ka ngai ton tikah kanmah RC Roman Catholic pawl le in bawmhnak timi kha sinah siangbawi sinah adang an mai diocese an avun rang an phun dang selaw i tu lio chan te ah ka sir ngai mi cu zeikhom si zong ah hi vaurawng auna thong a thei mi mi ca le ram ca rianṭuannak hi vaurawng aunak ah hin roi tel cio law timi kha keimah zong nih tlangkun au duh ve mi kha si. I kanmah ARC biak lo mi ka vun si tikah dang a hlei in RC bawmnak a ra timi ka hei thei bal thei bal lo. Man ca ka sai adang anmah a sangbawi le sinah a chuanmi ka cu phundang si seh law miphun i kawmnak a phu i kawmnak chungah te hin nan min zong cu vun lang ve seh law aw anmah zong zawnruan dah lungthin a ngeimi an si timi kha kanmah zong nih hika le um zong nih i thei cio usih law timi zong kha ka chim ka duh. Cu hleice in Australia ummi kan pu bik simi kanmah Lautu le cung Pu Si Thong kan si. Pu Si Thong zong nih khan rak ka chim piak u law ṭha tein amah nih khan global Catholic kha hnu sawn hna seh law a ṭha tein kha bawmhnak zong kha an chuah cio i u le nau hna zong ka chim dum tampi um ko ka chim thiam lo mi le nanmah nan khor chungah a lut kho tiang ka va chim thiam lo mi a vom ahcun rak ngai thiam mu law harnak cu kan ton kan her tuk bawmhnak timi kha a si ko e timi zong kha chim ka duh. Vaurawng hi a chan sau am lo ahcun kan harnak kan i thei kho lo. Hihi kan i lawm bikmi cu si. Vaurawng hi a chan sau selaw kum saupi jang dam selaw nung selaw miphun le ram ca rianṭuan kho tu si hram hna seh timi kha ka bia ka dongter ka lawm. Mm. Siseh kan i lawm tuk. Dr. Bawi nangmah donghnak van kan tuah piak ko la. Oh, siseh sia cun se tuzan a rak kan zohmi, a rak kan ngaimi a bikin Melbourne lei in Khrihfabu in Melbourne Chin Women Relief Committee le pakhat deuh kha zila si cu Melbourne zila si pawan. Emmanuel Melbourne Emmanuel Baptist Church kanmah Oh, Khrihfabu Melbourne um. Oh, si puvan te Khrihfabu Melbourne Emmanuel Baptist Church nan cung ah khan kan i lawm tuk i kha bantuk i pehtlai tein thazaang a chuah pengmi kha vaurawng a kan nuntu nan si. Nanmah bantuk cucun pi biak lawm par timi kha pungman tein vaurawng ca thazaang chuah pengmi kha nan si hna i i vaurawng zong hi kan tha kha hlan bantuk khan cun kanmah zong hi active tuk khan kan kal kho ti lo. Asinain a herh tuk caan ah hin cun kan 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 lang ko lai ka cu a si khawh chung khin a herh tukmi emergency bak i mipi thazaang a herh caan ah cun varong a si khawh chung cun a si khawh vial chung khan langh khawh kha kan zuam ko lai. A kan zohtu a kan view tu nan tlawm nan tam kha a biapi ve ko nain khakha a tlawm a tam ruang si lo khan a herh ca tu ah khan kan au ko lai i khi a si khawh zat paoh kha a chuak khawh zat paoh kha kha kan i cu kha kan rian kha si ve ko. Mipi nih kan an rian ṭuan ve lai. Tlang au phu nih khan tlang hi kan au ve ko lai i khakha mah le rian cio mah le zawn cio in mah le rian cio kha rak kan ṭuan cio kha kan dothlennak caah hin a herhmi si i kannih Vaurawng team pawl hi kan dothlennak caah hin kan ti khawh chun a sang cemmi cu a si khawh chung in zanchiar ti awk in a herhnak zawn cem i tlang kan aumi hi dothlennak caah ralram a kal pengmi bantukin kan i ruah ve. Cucu kan tel ve mi kha kha a si i minung tampi nih thazaang nan chuah i tangka tampi zong miphun le ram dothlennak caah hin ai ai hmang cang i cucun bia ṭha ṭha mi ṭha ṭha kan sawm tawn hna update kan pe khotu mi kan sawm tawn hna i tulio a cang cuahmah mi update zong kan pek tu zong ah hi kan Pu Daniel nih khan atu i bia chim cuahmah lio hmanh ah khan jet fighter jet fighter hong hong zuang pah cuahmah i thawng an theih pah cuahmah bu khan an van ṭhut mi kha si. Zeitluk in dah ṭih a va nun timi khi atu lio nih atu lio kan dirhmun khan hei ruat usih law kan i fiang ko lai. Le khakha kan ram nih a ton cuahmah mi kan miphun nih a ton cuahmah mi a si i cucaah cun hi kan dothlennak caah hin kan thinlung hi hlinh ko rih hna usih. Kan thi hi daihter hna hlah usih law zeitel zeitel hi cu leiba ka nei ko kan miphun kan ram caah hin thazaang hi a herh zat a herh zat taktak khan cu kan chuah kho lai lo ka ti khawh chun tal cu ka chuah ve hrim ko lai kai tel ve hrim a hau hi kai tel lo ah hin cun Pathian hna ka tla lai lo Pathian zong nih hin zumtu taktak ah a ka relh lai lo a ka pom lai lo. Pathian dawtnak a hngal taktak mi zong ka si pek lai lo. Miphun le ram ca zong ah hin ka miphun thuam hmanh nih ai thuam ngam ding ka si lai lo. Ka miphun hla zong a sa ngam ding ka si lai lo. Ka miphun lam zong a lam ngam ding ka si lai lo. Ka miphun si hawi sinah khin an capo saihmi hmanh ah khin ani ngam ding ani thlu ngam ding ka si lai lo. Ti bantuk lungput khi kan neih hau. Cu tiang cun ruah hau mi si. Dothlennak kan tei lo kan kal kan tei taktak lo a si ahcun South Korea le North Korea bantuk khin ram pakhat a si ko mi ai dang taktak mi black and white bak in kan sining hi ai dang ding mi khi a si caah khin black ai thimi nih cun um sawsawh ko u. White ai thimi nih cun cawl bak u. White a duhmi nih cun cawl hna usih. Black si ko usih a timi tu kha cu midang kha va rinh hna usih law mi kut khan rul tlai hna usih law zoh dawh salam khin dothlennak i an thawngpang hi dide he ngai sawsawh ko hna seh law cucu black cu pei si fam cu white a simi South Korea bantukin teinak ai tinhmi taktak nih khan cun a herh ning khan kan ti khawh chung tete he khan herhnak zawn paoh ah khan thazaang chuah hriamnam ca siseh mipi atu bantuk i harnak tongmi hna ca siseh herhnak zawn ah siseh thazaang chuah peng kha i zuam cio ko hna usih law kan thi hi dothlennak a dih hlan lo cu daihter hrimhrim hna hlah usih ti kha a donghnak ah van chim ka van duhmi si i tuzan a rak kan zohtu a rak kan ngaitu thazaang a rak kan petu miphun hawi ram le miphun a dawtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha a donghnak ah van chim ka van duh i a tongmi hna Pathian nih himnak Pathian huhphennak nan cungah um hram seh timi saduhthah thlacam piaknak he tuzan kan kan live cu kan van khar lai. Kha vial kha siseh bye bye tuah hna usih law.